Hnub no ces, hnub no sawv ntxov ces los me ntsis nag na, rau peb cov khoom na. Ces kuv cov npib ib nyuag loj zog me ntsis li no lawm na. Ho cov tom no yog kuv cov, cov tom no yog carrot yom, cov tom no yog carrot tab sis tsis paub hais tias tshav kub kub ces tuag ib qho li no rau pem lawm. Muab tsam me ntsis nej tau nrog kuv saib xwb na. Ntawm no ces yog kuv plaub kab tom mog, kuv cog peb kab siab ces kuv ho cog ib kab cov qis xwb na, qhov cov qis ces kuv tsis tshua nyiam de os, ces kuv nyiam de cov siab siab xwb ces kuv cog cov siab no ntau xwb na. Ces lam muab tsam nej tau nrog kuv saib os, peb dai dai hnab yas no vim rau qhov hais tias muaj maum lwj los noj yom, muaj maum lwj los noj ces peb thiaj li dai dai hnab yas li no rau na. Tsam me ntsis nej tau nrog kuv saib xwb, ob hnub no siab zog lawm na, ib ob vij no xwb ces tej zaum tau de lawm thiab, twb pib txi li no na. Ces ntawm no ces yog kuv cov txiv lws na, cov no yog cherry tomato xwb os. Cog ob hom peb hom rau ntawm no na. Ces cov sab tom no ces yog kuv cov niag tauj dub xwb os, tab sis tsis los nag ces qhuav qhuav ces nyuam qhuav pib hlav li no xwb na. Ces kuv txhos cov pas kuv tseem yuav muab cab hlua rau kom lwm hnub ho zoo khaws xwb os. Ho ntawm no ces yog kuv tsib kab taum, cog peb kab taum ntsuab ces cog ib kab taum daj thiab ib kab taum phawv paum na. Tab sis maum lwj los noj ib nyuag qho ntawm no ntsis lawm na, ces kuv thiaj li tuaj dai hnab yas thiab thiaj tuaj dai thoob no rau kom pab na. Ces ob kab ces kuv ob kab zucchini os, tab sis xyov cas sab nram no tuaj zoo zoo, sab pem no tuaj tsis zoo, tsis paub yog ua cas. Los muab tsom me ntsis no nej tau nrog kuv saib xwb na. Ces cov ntawm no ces yog kuv cov hauv paus onion loj, ho cov ntsuab zog sab pem ces yog dos na. Los tsom me ntsis nej tau nrog kuv saib xwb na. Ua teb no mas khwv khwv ua kawg li os. Yog koj tsis tu tiag ces fab fab ces yuav tsis zoo ces yuav tau tu kom du lug lug li no thiaj li loj sai na. Cov ob kab ces kuv ob kab zaub txhwb nyoog na. Ces plag no ces yog kuv plag paj qos na. Xyoo no kuv kuj cog tau ib plag paj qos ntau ntau nyob rau ntawm no thiab na. Ces kuv los muab tsom tsom rau nej tau nrog kuv saib, ob peb hnub saum no yog loj loj tawg ntsa paug kuv mam li ho thaij dua rau nej tau nrog kuv saib na. Ob kab ntawm no ces yog kuv ob kab celery na, Meskas cov khoom xwb os. Ces tsis tshua los nag ces tsis tshua tau loj zoo yom, tab sis hnub no kuj los ib nyuag nthi rau ces zoo li kuj pab me me. Ces cov tom no ces yog kuv tej nyuag zaub ub zaub no xwb na. Nej kuv thaij ib qho tab sis cua loj hlob ces tsis zoo yom. Ces kuv thiaj rov qab tuaj thaij dua ib qho ces nej tau nrog kuv saib xwb os. Ces cov ntawm no yog kuv cov dib na. Xyoo no nag tsis los qhuav qhov li ces cog dib ces dib nyuam qhuav loj li no xwb os.